Czym jest system multisplit i w jakich sytuacjach sprawdzi się najlepiej? Jeśli do tej pory nigdy nie słyszeliście o tym rozwiązaniu, koniecznie obejrzyjcie ten film do końca. Utarło się, że jeśli mowa o klimatyzacji, to często mamy na myśli jedną jednostkę wewnętrzną i jedną jednostkę zewnętrzną. To taki klasyczny duet, który często występuje w naszych domach. Nazywamy go rozwiązaniem split. A co jeśli zdecydowalibyśmy się na więcej niż jeden klimatyzator w naszym domu? Czy to oznacza, że każda jednostka wewnętrzna będzie potrzebowała osobnego agregatu? Jeśli tak by było, to elewacje naszych domów obwieszone byłyby jednostkami zewnętrznymi, czyli agregatami. Dlatego w takich sytuacjach stosujemy właśnie systemy multisplit. Na czym polega to rozwiązanie? Chodzi głównie o zwiększenie liczby jednostek wewnętrznych bez konieczności montowania dodatkowych jednostek zewnętrznych. W takich sytuacjach montujemy właśnie systemy multi, gdzie do agregatu możemy podłączyć więcej jednostek wewnętrznych. 2, 3, 4, a nawet 5. W ofercie Rotenso takie rozwiązania, takie jednostki zewnętrzne nazywamy agregatami Hiro. Gdybyś miał krótko opisać te dwa rozwiązania, powiedzieć, na czym polegają między nimi różnice oraz kiedy zdecydować się na jedno z nich. Zacznijmy w takim razie od rozwiązania typu split. To rozwiązanie, które tak jak wspomniałaś, jest najbardziej popularne wtedy, kiedy decydujemy się na klimatyzację w naszym domu czy też mieszkaniu. W takim rozwiązaniu mamy niezależne jednostki wewnętrzne i zewnętrzne, dlatego mogą one niezależnie pracować i realizować tryb chłodzenia lub ogrzewania. Również jeśli mamy na przykład tryb defrost, to tylko pojedyncza jednostka ma przerwę w działaniu. A jak to wygląda w przypadku systemu multisplit? Na rozwiązanie typu multisplit będą się decydować osoby, które chcą zamontować kilka klimatyzatorów, czyli osoby, które chcą obsłużyć kilka pomieszczeń. Osoby mieszkające w bloku nie mają balkonu lub jest on zazwyczaj bardzo mały i ta przestrzeń na zewnątrz jest ograniczona. Będą to również osoby, dla których aspekt wizualny jest niezwykle istotny i nie chcą montować kilku agregatów na swojej elewacji. Wspominałeś, że rozwiązania multisplit w ofercie Rotenso to jednostki zewnętrzne Hiro. Czy mógłbyś nam nieco więcej opowiedzieć na ich temat? Hiro to jednostki zewnętrzne systemów multisplit i tak jak wspomnieliśmy wcześniej, możemy do jednego agregatu podłączyć 2, 3, 4, a nawet 5 jednostek wewnętrznych. Oczywiście systemy multisplit mogą realizować funkcję chłodzenia, ale również przy odpowiednim doborze mogą realizować funkcję ogrzewania jako jedyne źródło ciepła. Systemy multisplit, co ważne, występują w 3 liniach produktowych: HP-Line, S-Line oraz N-Line. Rozumiem, że jako użytkownik mogę wybrać dowolne urządzenie z konkretnej linii w zależności od swoich potrzeb. Dokładnie tak. Wszystko zależy od tego, na co zwracamy uwagę i co jest dla nas istotne w poszukiwaniu klimatyzatora. Czy mógłbyś krótko scharakteryzować każdą z linii, żebyśmy mogli sobie uporządkować te informacje? Zacznijmy może od linii N. Oczywiście. Hiro N, tak zwana linia normal, to urządzenia w atrakcyjnej cenie. Urządzenia te charakteryzuje fakt, że są proste w konstrukcji, dzięki czemu są łatwe w obsłudze oraz są niezawodne. Jednostki zewnętrzne posiadają wbudowaną grzałkę tacociekowej, dzięki czemu przy odpowiednim doborze mogą realizować funkcję ogrzewania jako jedyne źródło ciepła, nawet gdy na zewnątrz jest minus 20 stopni. Do dyspozycji mamy 4 różnych wariantów, jeśli chodzi o modele jednostek wewnętrznych. To takie modele jak Theta, Elis, Roni oraz Aneru AN. Jeśli chodzi o jednostki zewnętrzne, mamy tutaj do dyspozycji 5 różnych wariantów mocowych, które występują w mocach od 4,1 do 11,8 kW. A co z linią Hiro S-Line? Czym będzie się charakteryzowała? Hiro S-Line, czyli Superior, to urządzenia o wyższej wydajności i jeszcze wyższej jakości. Jednostki zewnętrzne posiadają inteligentny pakiet pracy całorocznej, dzięki czemu przy odpowiednim doborze mogą realizować funkcję jako jedyne źródło ciepła, nawet gdy na zewnątrz minus 22 stopni. Jakie modele pojawiają się w tej linii? W tej linii mamy do dyspozycji aż 9 różnych modeli jednostek wewnętrznych. Zaczynając od Mirai, Versu, Revio, Imoto, Ukura, to również Aneru, Yato, Tenji i Nevo. Jeśli chodzi o jednostki zewnętrzne, to do dyspozycji mamy aż 8 różnych wariantów mocowych, które występują w mocach od 4,1 do 12,3 kW. To wszystko sprawia, że mamy do dyspozycji setki kombinacji i możemy je dopasować na indywidualne potrzeby każdego z nas. A co oferuje nam linia HP? HP-Line to urządzenia linii High Performance, to można powiedzieć taka lepsza wersja linii S-Line. Tutaj te urządzenia mogą realizować skutecznie funkcję ogrzewania w ekstremalnych warunkach, gdy na zewnątrz nawet minus 30 stopni. Podobnie jak w linii S mamy tutaj inteligentny pakiet pracy całorocznej oraz mamy do dyspozycji aż 9 różnych modeli jednostek wewnętrznych. Mirai, Versu, Revio, Imoto, Ukura, Nevo, Yato, Tenji oraz Aneru.
Jeśli chodzi o jednostki zewnętrzne, mamy do dyspozycji dwie różne moce, 5,3 oraz 7,9 kW. Kolejno możemy tutaj podłączyć 2 oraz 3 jednostki wewnętrzne. Podsumowując, linia High Performance to urządzenia o ekstremalnych wydajnościach, które mogą pracować w ekstremalnie niskich temperaturach. Wygląda na to, że mamy ogromny wachlarz możliwości, dlatego podsumujmy. Linia N będzie tą podstawową, ekonomiczną opcją, z kolei linia S to większe możliwości i wysoka wydajność pracy. A HP Line to ekstremalnie wysoka wydajność pracy i parametry. Czy tak możemy rozumieć ten podział? Dokładnie tak. Stworzyliśmy 3 linie produktowe po to, aby każdy użytkownik znalazł idealne rozwiązanie na swoje potrzeby. Podstawę zawsze stanowi jednostka zewnętrzna Hero, czyli agregat Multisplit. Paweł, bardzo dziękuję Ci za rozmowę i wyjaśnienie, czym jest rozwiązanie Multisplit. Was zachęcamy do pozostawienia komentarza pod tym filmem i podzielenia się swoją opinią na ten temat. Zachęcamy również do subskrybowania naszego kanału oraz do odwiedzenia naszej strony www.rotenso.com. Dziękujemy i do zobaczenia w kolejnym odcinku.